Happy birthday, Dags. It's my birthday! Thank you for It's Julius Bell's day. My best. Happy birthday. I love you. What? What the f? Best. Bansin na lang kita. Ha? Parang may naamoy ako hindi maganda. Uy, Dags, happy birthday ngayon. Ay manim Padis nag-request nga maghimukin video. What? What the f? Titim birthday greetings. Baga na orhila. Yan na takma sisiring la. Adak yan na kuan Ginger's Forest in the Philippine Island. Oh my God! Wow! Oh my... Namilingin ibol. Kay wari ko na sa lapi. Amo mamiling na kanin ibol. Kay as you can see, adik didiya na ka rupdopan. Namilingin sa lapi. Happy birthday ngayon, Dags. Salamat kay nakilala ko ikaw. Salamat kay naging maupay ka nga sangkay bisan plastic kagihap. Oh, amin na dakon. Pero okay lang ton. Bisan sugad ka. Karawat ka nam. Kay lapi kagihap. Nga mo na to. Mamili nga kanin ibol. Didi. Kay kita daw. Anay, ano ba ini? Sabat. Amo na to. Dags, happy birthday na la. Kung may ignom, chat la ko. Okay. Goodbye. Hi, Dags. Hello! Happy birthday na na. Naram ka na. To. Ada pagbag-una, doy. Ay na pag dinuro pag minuok. To. Magutom to ba daw? Gutom. Buwas makanto na lang kayo. Happy birthday na lang. Kakatuon. Aray, bisan la. Pansit. Ngayon ko, noodles. Okay na. Bulad. Gapalok. Bait, sige, happy birthday na la. Karawad man diri maya ka na yun. Happy birthday ah. Napakaangas. Damn! Tol. Hey, happy birthday. Goodbye. Nice. Hello, Dags. Happy birthday. Happy birthday. Sana makahuman kahit imo pag-eskwela, ngan matuman mo unta nimo mga hingyap, hay mo kinabuhi. Tapos ani mo mga goals in life nga mga nakalista nimo atot espiho nakadikit, sana matupad. Labi na yan na kay may anak ka na anak, may anak ka na pamilya, unta maging
maupay ani mo future. Kay kung makahuman ka pag eskwela, tapos makatrabaho ka maupay, syempre, ang imo future, sinisiring nga mapawa. Oo, magiging maupay gihapon. So, adila kami nga imo kabugtuan, masuportaha imo, bisan man Wala ng kwarta. Maray kwarta. Bisan ha moral nala, adi gihapon kami makasuportaha imo. Bisan ha taglagod tila nga pamaagi. Wala. Amula. Agi. Yo, what's up, Tito? Happiest birthday to you and more birthdays to come. Stay pogi always and please lang, pagkarudlok mo team kinito.